Ndipereke moni kwa abale anga nonse konse kumene muli. Ndipereke moni. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji? Ine ndine Pastor G Tembo. Ndithu mmawa uno ndafuna kuti tilankhulane maka pa nkhani yokhuza lipoti la ndege. Ine, abale anga okondeka, ndine onthunthumira kwambiri. Ine ndine okhudzika kwambiri potengera ndi zimene ndamva mu lipoti la ndege, mu lipoti la kuphedwa kwa Achilima ndi anthu ena. Ndi zoopsa kwambiri. Amati alidere nkulinga utayenda naye, alidere nkulinga utayenda naye. Inu zoona a MCP, kusakasaka konse kuja mmasakasaka Ntanyiwa, kusakasaka konse kumene masaka wa Bakili Muluzi, kusakasaka konse kumene mwakhala mukuwasaka Boni Kalindo kutoko, ndithu mmafuna ona kuti inuyo mutseke pakamwa anyamatawa, mmafuna kutseka pakamwa Limpopo FM kuti isauluse, kuti zonse zimene inu mukuchita zikhale zikubisika. Inu kulimbana konse mwakhala mukulimbana ndi anyamatawa, zoona inuyo mwakhala mukumasakasaka wa Bakili Muluzi TV, mwakhala mukusakasaka Ntanyiwa, zoona mapulani anu anali kuti inuyo muzipha anthu mdzikomo musamadziwike. Hey, komatu Mulungu, Mulungu si munthuyi, Mulungu si munthu. Mulungu amapanga njira popanda njira. Hey, komatu ndiye mwayikidwa pa mbalambanda, mwayikidwa pa mbalambanda. Dziko wina aliyense, dziko lonse lapansi, anthu akudziwani kuti inu ndinu zigawenga zokupha anthu, zigawenga zokupha anthu. Zoopsa kwambiri, zoopsa kwambiri. Inu ndi zoona, inu a MCP, inu Achakwera, ndi zoona mungakhale pansi ndi anthu kupanga uchigawenga kupha Saulos Chilima ndi anthu ena? Zoona ntchito imene Saulos Chilima anakugwirirani, mwana uja anagwira ntchito, munazungulira naye dziko lonse la Malawi kukupangeni kampeni. Mwana akakhala kuti iye uja akuzungulira chigawo chapakati, inu mmakhala kuti muli ku chigawo, muli chigawo chakumpoto. Mwana uja akamazungulira chigawo chakumpoto, inu mmakhala kuti muli chigawo chakumwera kuchita kampeni. Mwana uja kumenyani kampeni kuti inu mulowe mboma. Lepano mwalowa mboma, mwatsungula, mukudya bwino, Mukuyendera magalimoto abwino. Ndi zoona inu malo moti munene zikomo ku banja la Chingoni kumene Saulos Chilima amachokera, momoti munene zikomo, malo monena zikomo, zoona kumutsitsira mwana wa ineke kuli chete. Ndi zoona inu mungaphe Saulos Chilima ndi anthu ena 9, kuwapha, kunamizira kuti afa pa ngozi ya ndege? Anthu oyipa mitima kwambiri inu. Inu ndinu anthu oyipa mitima kwambiri. Pali mwambi, mwambi uja umene amati mwana wanzako ndi wako yemwe, ukachenjera manja udzadya naye. Mwambi umeja ndauona, ndauona kugwira ntchito, ndiwo mwambi umeja ndiwoona. Koma inu a MCP, mwana wanzanu Saulos Chilima, ndithu inuyo lero pano mukudya kamba ka mwana wanzanu Saulos Chilima. Akuti mwana wanzako ndi wako yemwe, ukachenjera manja usadya naye. Lero pano taona Saulos Chilima anakumenyerani nkhondo, anakupangirani kampeni. Lero pano munawina, muli mboma, mukuyenda magalimoto apamwamba, mukudya bwino. Lero pano malo moti mupereke zikomo ku banja la Chingoni, malo moti mupereke zikomo ku Ntcheu, malo moti mupereke zikomo ku Nsipe, inuyo munakhala pansi ndi kupanga chiwembu chofuna kupha Saulos Chilima ndi anthu ena. Ndi zoopsa kwambiri, zoopsa kwambiri. Kodi abale awo a anthu amenewa, pamene amva mayina a anthu amene ndithu anakonza chiwembu chopha Saulos Chilima ndi anthu ena onse amene abale awo anaphedwa limodzi ndi Chilima, kodi anthu amene ajawo akuonani ndi diso lotani? Inu ndizoona kusakasaka mmasakasaka antanyiwa kuja, mmafunana kuti inuyo chiwembu chimene mupanga inu mdzikomu musamaonekere, muzipha anthu mdziko, inu muzibisala. Komatu Mulungu wakuyikani pambalambanda. Ineyo nditangomva kuti Saulos Chilima waphedwa ndi anthu ena, ndinatulutsa audio, ndipo mu audio yanga nanena kunena kuti anthu onse amene apanga chiwembu chimene chichi adziwika, abwera pambalambanda, onse adziwika. Ndinalankhula choncho. Lero pano ndi izi, lero pano ndi izi. Ndipo ine audio yanga ya dzulo ngatisalidzana ndinalankhula mawu onena kuti, kodi inu mayi Chakwera mukumva bwanji amuna anu akamathawathawa popereka ripoti loona lokhuza imfa ya Chilima? Inuyo ngati mayi, inu ngati kholo, inu ngati ndithu nakubala, mukumva bwanji? Nafunsa funso limenelo kuti inuyo okhala mzimayi mukumva bwanji amuna anu akamathawathawa, akamalumphalumpha kubwera poyera ndi kulongosola za imfa ya Chilima ndi anthu ena? Inu mukumva bwanji? Nafunsa funso limenelo mu audio yanga ya dzulo ngatisalidzana. Izi ndi zoopsa kwambiri. Ndafuna nonse amene ujeni mwapha achilima ndi anthu ena amene muli pa list, nonse pa gulu lanu amene mwapha achilima, munakonza zopha achilima ndi anthu ena, ndafuna ndiwerenge nanu mawu awa. 1 Timoteyo chapter 4 verse yake ndi ya 1. Headline ilipo akuti chipanduko cha masiku osiriza. Ichi amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ichi ndi chipanduko chimene ndithu MCP yatichitira mdziko lathu, chipanduko chimene MCP yachitira Angoni, chipanduko chimene MCP yachitira Achiyawo, chipanduko chimene MCP yachitira Achilomwe, chipanduko chimene MCP yachitira mitundu yonse mdziko la Malawi. Ichi ndi chipanduko. Mwampandukira Chilima, kumpandukira mwana anakuthandizani bwinobwino, lero pano mwampandukira masiku osiriza, masiku okuthaitha kale. Mwampandukira Chilima, kumpandukira Chilima. Chaka chamawa tikupita ku kampeni, masiku okuthaitha kale. Mwampandukira Chilima, ntchito yonse imene anakugwirirani ijayo inuyonse mungati zikomo. Iya ya MCP, inu Achakwera simungati zikomo. Munali ndani Achakwera inuyo popanda Chilima? Munali ndani akazi Achakwera popanda Chilima? Inu aniki Chakwera munali ndani popanda Chilima? Munali ndani? Nonse nduna za boma munali ndani popanda Chilima? Chilima ndi munthu mmodzi amene analowesa mboma chipani cha MCP. Popanda Chilima nonsenu munali chabe. Lero pano mwamupha mwana wa ini yake, watsikira kuli chete. Tiye tiwerengeni Amalawi, ndifuna ndiwerenge nanu pa vesi ya 1, vesi ya 1. Koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosochera ndi maphunziro a ziwanda. Amen. Akuti masiku osiriza ndithu ena akuti koma Mzimu anenesa kuti masiku osiriza ena adzataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosochera ndi maphunziro a ziwanda. MCP, MCP ndithu, MCP ndimene yataya lero lino, yataya chikhulupiriro, yataya chikhulupiriro cha Mulungu, yataya chikhulupiriro cha Mulungu. MCP ndi Chakwera mwataya chikhulupiriro cha Mulungu ndi kusamala, ndipo patupa kamba kuti mwataya chikhulupiriro cha Mulungu, mwayamba kusamala mizimu yosochera ndi maphunziro a ziwanda. Kotoko ndithu mukakhala zimene mukuphunzisana inu, zimene mukuphunzisana inu ndithu Ndi zolemekeza mizimu yosochera zimene muphunzitsana inu. Ndithu, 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 ndizokhuza ndithu kulemekeza ziwanda. Ambuye, Ambuye akukhululukireni kwambiri. Ambuye akukhululukireni kwambiri. Ambuye akukhululukireni kwambiri, pakuti mwataya chikhulupiriro cha Mulungu poyamba kupha anzanu mdziko. Mwataya chikhulupiriro cha Mulungu. Zoti Mulungu amadana ndi kupha, inuyo zimenezo mwazitaya. Zoti Mulungu amadana ndi nsanje, zimenezo mwazitaya. Mwa inu chikhulupiriro cha Mulungu mulibemo. Ndichifukwa munapanga upandu okupha anzanu. Amen. Munapanga upandu okupha anzanu. Mukusamalira mizimu yosochera. Mukusamalira mizimu yosochera, mizimu yosocheretsa, mizimu yosocheretsa ndimene mukuyisamalira inuyo, ndi maphunziro aziwanda ndi amene mukusamalira inuyo a MCP. Mwa inu toko Mulungu anachokamo kalekale. Mulungu sangagwirenso ntchito mwa inuyo. Palibe china chilichonse cha Mzimu Woyera chimene chingagwire ntchito mwa inu. Sitingene kuti usogoleri wa MCP ukusogozedwa ndi Mzimu Woyera, ayi. Usogoleri wa MCP ukusogozedwa ndi mizimu ya kumidima, mizimu ya ziwanda. Mukusamalira mizimu yosocheretsa imene ikusocheretsa anthu kuti anthuwo asakalowe ndithu mu ufumu wa Mulungu, chifukwa kuwatenga anthu ndikuwauza kuti tiyeni kunoko tizikapha anthu anzathu. Imeneyoyo ndikuti inuyo mwachoka pamaso pa Mulungu. Mukusamala za mizimu yosocheretsa, kuwapasa zikwanje achinyamata, tiyeni zikwanje izizi muzikakhapira anthu. Ndikuti inuyo mukusocheretsa anthuwo, kuwasocheretsa kuti anthu ajawo akalowe ku moto kamba ka inuyo kusocheretsa anthu. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ndamva chisoni kwambiri, ndamva chisoni kwambiri. Mukamapanga mapulani anu, muzidziona kuti kunja kuno kuli Mulungu. Mukamapanga mapulani anu, muzidziona kuti kunja kuno kuli Mulungu. Ndichifukwa ndakhala ndikutinanso m'ma audios anga unena kuti chilichonse chimene mungachite inuyo chizikhala pambalambanda. Lero sizi, lero sizi. Ndipo ineyo ndikamalankhula ma audios anga ambiri, zambiri zimene ndimalankhula ineyo zimachokera m'masomphenya, zimachokera m'masomphenya ochokera kwa Mulungu. Chifukwa audio yanga ya dzulo khangati ndinayankhula mawu onena kuti wina aliyense akamapanga zinthu, aChakwera, mukamapanga zinthu muzidziona kuti kunja kuno kuli Mulungu. Ndipo ndinalankhula kuti pamene mwakhala inu aChakwera, pamene wakhala wina aliyense wa MCP, aziyang'ane pali chithunzi zimene akupanga iye, chithunzi chonso chikupanga nawo kutoko. Zimene chimakhala kuti ndi ulendo Mulungu akutenga ndithu, akujambula kutuwa zithunzi. Palibe chinsinsi pa dziko lapansi, chilichonse chimaululika. Lero sizi, lerotu ndizi. Ndakhumudwa kwambiri. Akuluakulu, ngati tizikhala m'ma alliance ndi zipani zina, tiye tiziyang'anani zipani zake zopanga nazo alliance. Komanso inuyo amene muli ku alliance ko, amene muli mkatikati mwa alliance ndi MCP.